Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebu Bekir. Bu videomda sizlere Production ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlar, yapılışı gerçekten çok kolay ve çok kısa bir videomuz olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına Discord sunucumun linkini bıraktım. Katılabilirsiniz. Konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Play Store uygulamamıza giriyoruz. Buradan arama butonuna çeviri yazıyoruz. Buradan Google çeviri uygulaması bizi karşılıyor. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra önümüze böyle bir sekme açılıyor. İngilizce, Türkçe, bunları yeni değiştirdiğinizde mesela Türkçe yazıyorsunuz, İngilizce çeviriyor. İngilizce yazdığınız zaman da Türkçe çeviriyor. Şimdi arkadaşlar, bu metin giren kısmına adınızı yazıyorsunuz ve Production yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ileri tuşuna basıyorsunuz. Burada Türkçe'yi çevirdi gördüğünüz gibi. Biz buradan İngilizce sesini dinletiyoruz. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi benim mesela kanal adı böyle olduğu için böyledir. Ama siz de kendi isminize girdiğiniz zaman farklı bir şekilde der arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık, çok güzel. Peki bunu nasıl kaydedeceğiz? Şimdi arkadaşlar, ben ekran kaydı yaptım. Program şu an kayıtlı olduğum için bir şey yapamayacağım. Önceden kayıt altına almıştım ben bunu zaten. Sessiz bir ortama geçiyorsunuz. Ve ekranı ses çıkarmadan kayıt şeklinde alıyorsunuz arkadaşlar. Ve dinletiyorsunuz. Sonra kaydı bitiriyorsunuz. Bunu yaptınız, çok güzel. Ondan sonra bunu videomuza nasıl ekleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar, KineMaster uygulamamıza geçelim. KineMaster'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan artı butonuna basıp videonuz dikdörtgense dikdörtgen, dikse dik, kare ise kare modlarınızı seçmenizi tavsiye ederim. Buradan ben yatay olduğu için intromuz, bu intromu alacağım dostlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi geldi. Sonra arkadaşlar buradan layer'a basıyoruz. Media diyoruz ve screen capture. HDDI production demiştik. Şimdi bu ekrana geldi, çok güzel ve ben bunun görünmesini istemiyorum. Arkadaşlar Chroma key var. Chroma key'e basarak bunu silik hale getirebilirsiniz. Görünmez hale getirebilirsiniz. Ama size kolay yolunu göstereceğim. Şimdi dostlar, videonun üstüne basıyoruz. Ve en alta doğru geliyoruz. Buradan extra audio, yani sesi çıkart diyoruz. Sesi çıkart dedikten sonra klibimizi silebiliriz. Kısa olan klibi, yani videomuzu silebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi videomuz gitti ve sadece sesi kaldı. Dinleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bunu müziklerinizin en iyi kısımlarına, video halindeyken en iyi kısımlarına koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra üst kısma basıp buradan export deyip videonuzu kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.